khapangni takoti bukhok song haste ni tiprasa hamari bete te Haryana ni NGO Nav Gurukul Foundation bai gudalei Shahid Bhagat Singh Youth Hostel Agartala wo 18 months ni bagai magna tongna ni chana ni te sherna ni shebre jagnai borong ni nahar mung angkha tiprasa bekar tongnai bari pusa bari chakra te guruman rogno software programming English kok serna ni te leadership ungna ni shep rijagnai aboni yagulo borong no chakri ni shebuk manana ni borong ni salary ungnai talchawo 20000 ni simi sabo sabo o shebna mane man class 10 pass ungjak bari busa bari chakra te guruman rog koiblai eba application rimano je borong ni umor 17 ni simi 30 jora joto beti ni rung srungnai rog rimano science arts te commerce chamani tongmani te lekha srungnani magana angnai software programming logiwo english kok srungnani te leadership ungnani bo phurungjaknai je rang pusa kuri bial rog o sheb mani manai o shebna mani manai online test ni bishingte tebo oboni bagi saimana muchong khaingke tolani information jago kerengti Faidi sengtabuk Bangalore ni Navagurukulo poritonginai bukhuk sengni khuktai kisisa kok khanai nelen. Hello everyone. I'm Swarita Burma. I'm Tripta Devarma. I am Dorika Chakma. I am Napeli Devarma. We all are from Tripura. Kita apply kaika interview rika, charbar interview maruwa. Kaisa angka online interview, do English algebra, culture ni interview aburok nawa. Ang finally bhai shopai kha Bangalore. Tab jung Bangalore na pori witong layo. Software engineering ni kaisa abo programming language ni coding khai tong chung ta boro gijung 1 month khara pelaino tong tha kubangma jaga ni boro oro phaija oro bo jung 8 gonta ma poribo jara je english ma yaro english hana rung yaro borongno phurungjago suinaro bukukbai sanaro raja musamu music rok jung hamjago sungnani aba 15 din ni pore chance ungoi jung mai rok ma songo jung software engineering porna thanga 4 boshor course khaina nango yorong yo bosor kaisa ni bisingo complete tungo ar tai job ro jangai company wa